Aa nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Profesa Anyang' Nyong'o kwosa mwanya wa Raila, yu nĩwe mũtongoi wa ODM ũkwatĩĩe. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwakũlya mũvea wa kĩnandũ ũlekye mbesa kaunti ĩthũkũme. MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa ekũlya ũkunĩkĩli wĩkwe ĩũlũ wa mĩlati ya nzeve ya taa. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Mũlindinĩ manenga silikalĩ mĩthenya 7 kũete kĩw'ũ na sitima kĩsionĩ kĩu. Vilingi wa maũvoo. Kyama kya ODM nĩkyatangasa mawalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi wakyo, vala yu ngavana wa kaunti ya Kisumu, Profesa Anyang' Nyong'o, ũkwĩthĩwa aikwatĩĩa mwanya wa mũtongoi wa kyama. Ũkwĩthwa aikwatĩĩa mwanya wa mũtongoi wa kyama kĩu. Aitangasa mawalyũku asu, Raila Odinga, na ũla waweta kana yu eĩthĩwa aikwatĩĩa kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa AU kana wenda Africa Union, nĩwakũlya ũtongoi mweũ kũĩkĩĩthya kana nĩwaendeesya nguma sya kyama kĩu na kũĩkĩĩthya kana nĩmaendeea kũkĩlya kĩvevelo kya kyama kĩu nĩ kana kũanĩsya mĩvango ĩla methĩĩtwe nayo. Angie Musee ena maũvoo mbeange. Thank you. Now, Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala meethĩwa maitwaĩsya ĩkomano ya ũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, na ũla yu ũkwĩthĩwa ayelekelya vinya wake kĩng'ang'anĩonĩ kya ũmwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa kana AU, nĩwamũtiĩa mwanya wa mũtongoi wa kyama kĩĩ, gavana wa kaunti ya Kisumu, Profesa Anyang' Nyong'o, na ũla yu ũkwĩthĩwa aikwatĩĩa tawe mũtongoi wa kyama kĩĩ. Leo tumezindua uongozi mpya, wale ambayo wamechaguliwa au wameteuliwa kulinda chama chetu katika hii kiwango pale tumefika. Hapo tumeona tuko na mwenyekiti mpya, Mama Gladys Wanga. Tuna manaibu wa mwenyekiti watatu. Umeona Simba, umeona hapo Abdulswamad, umeona Bwana Osoti. Alafu yule ambaye atanishikilia, niko mimi mwenyewe sasa naenda kwa vita huko kupambana kwa kiti ya halmashauri ya Afrika, bara ya Afrika, sio mwingine kwa yule katibu mkuu mwanzilishi, Profesa Peter Anyang' Nyong'o. Mimi nina hakika ya kwamba chama iko mikononi ya dereva ambaye anaweza. Aitangaasa mawalyũku aa vala gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ũkwĩthĩwa newe mwene kĩvĩla kyamanĩ kĩĩ, na anini ma mũtongoi wa kyama kĩĩ, evo gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na ũla wa Kisii Simba Arati na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, Raila nĩwamakũlya mavikĩĩe kũthũkũma na kĩthito na kũendeesya sera sya kyama kĩĩ nĩ kana kũanĩsya mĩvango ĩla me nayo ya kũĩkĩĩthya kana kyama kĩĩ nĩkyaendeea na kũtongosya. Hawa madereva wote najua wanaweza. Na hakika sina wasiwasi wala tashwishi wowote kwamba ODM itazidi kuimarika na kuendelea mbele. Mimi nawatakia wanachama wetu wote heri na baraka tukiendelea mbele. Tutakuwa pamoja. Mimi na hakika ya kwamba mwishoni sisi tutafaulu. ODM. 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 Asante. O na wĩ o vo, Raila nĩwakũlya ũsakũani wa ndongoi sya isionĩ wa kyama kĩĩ kya ODM mwainĩ ũkĩte ũkeethĩwa wĩ na ũw'o, wĩthĩanu na mũuo. Sasa, vile mnavyojua, tulitangaza ati kuanzia mwezi ujao tutaanza uchaguzi mashinani. Hiyo uchaguzi tunataka ifanyike kwa njia ya kidemokrasia. Hatutaki fujo. Nataka ODM itangulie na ionyeshe vyama vingine ya kwamba uchaguzi unaweza kufanyika kwa njia ya kirafiki. Kama watu wawili wamejitokeza kugombania kiti, mmoja atashinda na mmoja atashindwa, wakimaliza wanasalimiana. Maana yake chama ndio muhimu zaidi kuliko wewe au mwingine. Kwa hivyo tunasema wafuasi wetu wote kote ambayo wako, wawe tayari kuungana kwa hiyo uchaguzi ambayo inakuja, na ifanyike kwa njia ya kirafiki, njia ya kiungwana. Yu Raila nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo na ala watiie ũtongoi wa kyama kĩĩ, vala yu waweta kana ethĩwa ayelekelya vinya wake kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa ũmwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Africa kana AU. I want to thank you, our members, our supporters, for the work you have done over the years. Thank you for the distance we have walked together, the challenges we have overcome together, and the distance we are just about to embark on together as a party and a country. You are aware that we are living in defining moments, not only for our party, but also for our country, Kenya. The choices we make in these times will shape the future of our nation for a very long time. They will also redefine our place in history and politics of this nation. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno Angelina Mose nũndũ wa maũvoo asu, na tũisonga na mbee nĩ kana ĩtina wa koti wa maũndũ ma athũkũmi kumya mwamũlo athũkũmi mũveanĩ wa ũiiti masyoke wĩanĩ na silikalĩ ĩyĩanĩsya watho woo, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwathingĩlĩĩla kana athũkũmi mũveanĩ ũũ ta mambatĩtw'e ndeve o mavinda kauta athũkũmi mĩveanĩ ĩla ĩngĩ ya silikalĩ mathũkũmĩte myaka kauta mateambatw'a ndeve. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko ma nyinya wa ovisaa mũnene mũveanĩ wa Inspectorate kĩsionĩ kya Mũkunĩke Kangundo West, Mwangangi nĩwathingĩlĩĩla kana kũselew'a kwa ilovia sya silikalĩ sya kaunti kuma kwĩ silikalĩ nene ta ũndũ ũmwe ũkũnĩte athũkũmi isionĩ sya ndũanĩ. Aineena kĩĩ ĩtina wa seneta wa kaunti ya Masakũ Kavindu Mũthama kũkĩlya ũkũlyo athũkũmi ma mũvea wa ũiiti. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. Aineena ũtũinĩ wa Mũkunĩke kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko, Francis Mwangangi aweta kana silikalĩ sya kaunti kana sya mĩtũko syĩthĩĩtwe na thĩna mũnene wa mĩthũkũmĩle nĩ kũselewa kwa ilovia kuma silikalĩnĩ nene, na ve welu silikalĩ nene yĩkĩe matambya ma kũeta ilovia ithi vate kũiselesya, no kana maũndũ maeke ũkũnĩka ta ũiiti na ũla nĩ vata kwa mwene nthĩ. Nataka niseme, since the 2 years Governor Wavinya has been to the office, we have promoted as a county government 422 healthcare workers, doctors included. Saa hii, as I stand here, wale cadres wengine, hata I'm sure other county government officers ambao wako hapa, wamekuwa wakija kwa ofisi zetu, wanatuambia hata mimi niko na zaidi ya miaka 10 bila kupandishwa cheo. So jana, serikali ya kaunti ilienda kotini na koti ikasema ya kwamba madaktari, tafadhalini, under all circumstances, go back to work. Na kuna yale tumeambiwa tufanye. Gavana Wavinya is committed, but we want fairness. The fairness we are talking about, this morning, nikiwa before niitwe, nimeconfirm our doctors are back to work. Na ikiwa kuna daktari ambaye hajarudi kazi, I'm sure before the end of the day watakuwa wamerudi. Tukuwe na ule utu. Kwa sababu saa hii nimesimama hapa, we have 4 months bila kupata pesa yetu kutoka serikali kuu. The same national government imetuambia huwezi kusanya pesa na uzitumie, lazima uziweke kwa account iende Nairobi uifuatilie huko. Sasa jameni, what do you want governor to do? Assume I am the governor now, what will I do? 4 months hiyo pesa hujapata. Watu wanataka maji, kama hiyo maneno ya barabara tunazungumza hapa, watu wanataka hiyo maneno ya hospitali. Sincerely speaking, let us be fair to these people. Vailikanwa kana masivitalĩ amwe ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩmethĩĩtwe na maũnyungunyĩsyo ma ũthũkũmi nĩ kũkonya ndĩvi sya matakĩtalĩ katĩ wa athũkũmi angĩ. Elesya kana ũũ nĩ thĩna ũmwe umanĩtwe na ilovia ila isiletwe kuma kwĩ silikalĩ nene. National government, please do your duty. Kwa sababu wakati unanyima counties, and not Machakos County, it is all the counties across the republic. Hawana, hiyo fedha haijakuja, tunangojea. So I think, wakati watu huku juu wanamenyana, nyasi huko chini inaumia. Na nyasi ni wananchi wa Kenya. Na nyasi ni devolution. Please increase funds to devolution na iache kuchelewa, ndio hayo mambo hao wananchi wasaidike. Na mimi sasa, Senator, hiyo maneno imekukujia huko Senate. Na mimi nikisikia hawa watu, umeona vile imetokea na huko Molo. Molo is the former province of where the current president comes from. Wamekuja wakaambiwa, sasa sijui hawa watu hapa. Lakini maybe padri akiniruhusu, lakini ati niwaulize. So nafikiri, no, I think you can gauge the mood across the country where, you know, hata kama utakuwa peke yako, we want to see. Kwa sababu kuna hiyo msimamo yetu ya chama, na wale wamenyonyeshwa kakitu wakafanya ingine, hao wananchi wanawangoja. Ndeto ii syakwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Masaku Mwandu Agnes Kavindu wa Muthama, ũla wendekethya wĩw'ano katĩ wa ngavana wa kaunti ya Masaku na silikalĩ ya kaunti ya Masaku na athũkũmi ma masivitalĩ ala mendete mũkomonĩ, no kana ũiiti ũsyokewe na kũeka ĩthĩwa na thĩna ta ũyũ. Deputy Governor, ile madaktari wanasema, ile kilio wameleta kwangu, nataka nikupatie ndio mwende mwangalie na governor. Wamesema mambo ya SHA na NHIF na hii civil servant scheme iko na shida hapo. Mwangalie ile shida iko hapo, utatue. Maana hata watu wengi wale wanakuja hospitalini sasa hawatibiwi na NHIF, na hii SHA haijaanza kufanya kazi vizuri. Kule juu tunaangalia, lakini huku chini na nyinyi angalieni. Ile ingine wana complain ni promotions. Wanasema kwa muda mrefu sana hawajapata promotions. Ya tatu, wanasema arrears na gratuity pia hawapati. Na ya nne wanasema CBS implementation. Hiyo lazima iwe implemented. Saa hizi tunapoongea, hospitali hakuna madaktari. Na wale wako ni kama hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo watu wetu wanaendelea kuumia. Tafadhali fanyeni kwa haraka, muite mkutano na madaktari, mumalizane nao waendelee na kazi. Kuma Mũkunĩke Kangundo kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mutisya. MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwaweta ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kũtwaĩw'a ĩũlũ wa nzeke sya mĩlati ya nzeve kana wenda ghost projects kĩlio mbungonĩ kya Yatta ungu wa silikalĩ nene ĩla ĩkũtw'ĩka ta yĩthĩĩte ĩivathĩwa ilovia sya mwene nthĩ ungu wa kĩnandũ kya CDF. Ndawa nĩwaweta kana mĩvea ĩla ĩkonetye kĩĩ kũlikĩĩla kũthiana ũw'o wa nzeke ii ila syĩthĩĩtwe iithiũka mĩtandaũnĩ ya mĩkumũkanĩlye. Ben Mũsaũ ena maũvoo mbeange. Ineenea isionĩ sya Ikombe, Ndawa ewete ta vethĩĩtwe na nzeke sya mĩlati ya nzeve kĩlio mbungenĩ kya Yatta yĩvo masukulu ĩla yĩthĩĩtwe ĩikwata ilovia sya mwene nthĩ ungu wa kĩnandũ kya CDF. Now tunaona what is happening kwa mitandao. Tunaona vitu inasongezwa songezwa, nasikia hii imejengwa hapa, hii imejengwa hapa, hii imejengwa hapa. Kuna project tumesikia zimejengwa na national government. Na unapatiwa position ama area ambayo project iko. Unaangalia shule inaitwa Yatta Girls. Unajiuliza kwa mapu ya Yatta iko wapi? Yatta Boys. Tunaona imepewa 5 million. Sisi kwa mapu yetu ya Yatta hatujui Yatta Boys iko wapi. Ndawa nĩwenda mĩvĩa ĩla ĩkonetye kĩĩ kũlikĩlĩĩla na kwĩka ũkunĩkĩli wa kũthiana ũw'o wa nzeke ithi ila syĩthĩĩtwe iithiũka mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye kĩsionĩ kĩĩ. Tunaona bore ambayo inaitwa Maweu. Maweu bore iko kwa shule, sijui hiyo shule iko wapi. Mheshimiwa Nganga, wewe ni wa zamani hapa. Nataka utusaidie kulocate hizo facility mahali ziko. Na kama haziko, I'm calling upon the investigative organs wa move with speed. Kama kuna pesa ya mwananchi imetumika kufanya project ambayo ni za hewa, mwenye amehusika akamatwe na apelekwe mahakamani. O ĩngĩ, Ndawa nĩwenda silikalĩ ya kaũntĩ ungu wa mũvĩa wa itheka na mĩsyĩ mĩnene kũkatĩĩa ĩseso ya kwona isio sya Yatta na Masinga nĩsyakwata municipality. Tulikuwa tumepatiwa 30th of July, tupatiwe report na ad hoc committee. It is now 2 months down the line. Na watu wa Matuu, watu wa Kithimani, watu wa Masinga, watu wa Ekalakala wanataka kuona municipality. Sijui utatuambia namna gani, because 30th ya July, ilikuwa ya 30th ya July. Saa hii tumeenda 30th ya August imeisha, tuko Oktoba, enda kufika ingine. Tunaomba kwa heshima. Sisi tunaongea maneno zile serious business. Na maneno ya municipality is a serious business ambayo itakuwa game changer ya this region. Tunaomba kwa heshima. Kwa heshima. utuangalilie hiyo jambo. Nake minista mũvĩanĩ ũyũ Nathaniel Nganga nĩwaweta silikalĩ ya kaũntĩ ta ĩendeesya ũthũkũmi wa mĩlati kĩvathũkany'o isionĩ ithi. Hata hii kijiji yote hii, mimi nikizaliwa hapa hakukuwa na barabara. Wakati nimeingia, hiyo barabara mume wangu tulitengeneza kutoka huko mpaka hapa. Hata watu wengine walikuwa wananipiga wakisema natengenezea mama barabara. Na mimi nikauliza, "Kwani hapa hakuna polling station? Wameona tu mama peke yake?" Lakini siku hizi wana appreciate ile vision ilikuwa. Sasa, in the next few weeks, tutaenda kufungua hii mahali kabisa. Tutahakikisha more than, zaidi ya boma kama 80 of them, is it? More than 80 households tutaweka stima. Na hiyo ni kupitia mpango ya gavana Wavinya Ndeti. Afungue mtaa yote, maboma mingi hapa, hata hii ya baba yako haina. Sasa watu wote hapa wapate moto. Moto ile utafanya tu ni kuenda kufanya wiring ya nyumba yako. Na tuko na boma 3000 households we are doing in the county. Tuna connect kwa stima. Tumeweka pesa hapo, tumefanya partnership na REREC, tuhakikishe watu wetu wamenufaika. Ile ingine chini ya department yangu, tuko na program inakuja. We are going to issue in the next few weeks more than 100,000 title deeds across Machakos County. One of the places will be Yatta. We also have begun hiyo process ya physical planning ya masoko. Watu wetu wako na maduka kwa soko, lakini hawana vyeti vya umiliki. Their documents of ownership ni ile kitabu ya kasuku. Ati shamba inaandikwa kwa kitabu ya kasuku. Shamba ikiandikwa kwa kitabu ya kasuku na kitabu ya kasuku ikinyeshewa, shamba imenyeshewa. Hauna shamba tena. Ama nyumba ikipata moto na kasuku ichomeke, shamba imefanya nini? Imechomeka. We want to help our people and that is our focus under the leadership of Governor Wavinya Ndeti. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Mũlũndĩnĩ kya Ngwĩthĩa ya umĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ nĩmanenga atongoi ma kĩsio kĩu mĩthenya mũonza kũlekya kĩw'ũ vamwe na kũtũngĩĩa sitima ũla ũkwamĩte kwa myaka kauta mbee wa kũtoeesya mĩatĩanĩo mũvaka ovisinĩ wa ngavana wa Kĩtui. Ene nthĩ asu ala mena ũthatu mwingĩ nĩmaweta kana kuma mekĩĩwa kanitii ka kũtava kĩw'ũ nĩ silikalĩ ya Kĩtui, mayaaĩsa ũkwata kĩw'ũ na no maendee na kũnyamaa nĩ mũo wa kĩw'ũ maikũlya kĩtumi kya kwakwa kwa mũlati ũsu nĩ kĩva, nũndũ mayaaĩsa ũkwata kĩw'ũ na mũlati ũsu nĩwambĩĩisye na kwanangĩka ũtaathũkũma ona mũthenya ona ũmwe. Maiweta kana methĩĩtwe mateũkwata maendeeo kĩsionĩ kĩu na mĩatĩanĩo yoo ya kũthi ovisinĩ wa ngavana wa Kĩtui mona noyo ũsũngĩo wa mathĩna ala me kĩsionĩ kĩu. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Ene nthĩ ana ala mena ũthatu mũno kumana na mũo wa maendeeo nĩmatelemie kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ĩtina wa mĩthenya mũonza mũvaka ovisinĩ wa ngavana kauntinĩ ya Kĩtui, ethĩa silikalĩ ya kaunti ya Kĩtui ndĩvikĩa na kwosa ĩtambya na kũmete kĩw'ũ mũlatinĩ ũla wĩsĩlĩte sokonĩ wa Mũlũndĩ, vala mũlati ũũ ũkwoneka wambĩĩsye kwatũkanga ene nthĩ masyaisye na mayaaĩsa kũnyw'a kĩw'ũ sua na ũmwe. Ĩkũlyo nene kwĩ ene nthĩ aa nĩkĩ ũkua ĩvinda yĩasa kũkwata kĩw'ũ na mũlati ũũ ndwakua ĩvinda yĩasa ũyakwa? Na twĩ na myaka tũtakwata kĩw'ũ. Ĩla tũnatw'ĩkie tũkwĩkĩwa kĩw'ũ, tũnookie mete mavaivu manene na kĩw'ũ kĩyaavika, na twaakwata kĩw'ũ na kuma ĩvinda yĩu kyeekĩwa. Twĩkalaa tũte kĩw'ũ, twĩkalanga ata ndunianĩ twĩ lĩu twĩ na ngavana Malombe? Vaa tũthĩnĩte mũno, o na twĩthĩaa twĩkũlya kĩw'ũ tume kũ. Wathi vaa Mũtende wetawa kĩw'ũ kĩ wa mbilasia. Yu twĩ ma Kĩtui kĩva ithyĩ? Nĩ kya Central kweli? Hapana. Yu no twaandamanie ethĩwa twĩkwete kĩw'ũ matukũ mũonza mate mathelu. Ene nthĩ aa meweta methĩĩtwe menyamaa mũno kũtava kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Mũtendea, ĩla mena mũlati ũmonya kũnyw'a kĩw'ũ kwa mĩtũkĩ, ĩndĩ kweteela kwoo kwa ĩvinda yĩasa kwĩtuma maeka kũĩkĩĩa kana kĩw'ũ no kĩtĩke kuma nthĩnĩ wa paipu ii nyau. Kĩla kĩvo ũtũi ũũ witũ nĩwookie na watiwa ĩtina mũno. Twĩ na atongoi me mbee. Twambĩĩte na Katumbĩ MCA, tũkavika atongoi angĩ, tũkathi tũkona Makalũ wa Mũlũ MP witũ. Ve na mũtongoi ũngĩ ũla mũnene wa witũ nĩ ngavana Malombe. Vaa kwitũ twathĩnĩka nĩ syĩndũ ilĩ. Ve na thĩna wa kĩw'ũ na sitima nasyo syatũthĩnisye. Ka transformer tũkie ĩla yaĩ vo nene, kang'ewa ka transformer twoka kũtaĩkwa kameme. Kameme. Kameme no tũkwĩkalanga, sitima nĩsyatilĩka. Wiki mũima, kwĩ sitima. Wiki mũima ĩngĩ, kwĩ sitima. Ĩndĩ ithyĩ twĩ ma vana twĩ maili 2.5 kuma vaa kũvika town area. Ithyĩ twĩ mau, Makalũ ĩva ũkomete nĩ kyaũ? Katumbĩ wĩ va we? Ngavana Malombe, ũkwĩtwa Doctor Malombe. Yaani mbesa syĩthi kwa nzeo syĩsiwe, tino sya kĩw'ũ sinathi kwĩnzĩ va paipu na twĩũnywa kĩw'ũ, surely na wĩ mũndũ mũsomu, na wĩ mũtongoi twaminĩte. Ũthatu wa ene nthĩ aa nĩ kana mũkelanĩlyo wa lelũ kuma vala ve mũlati ũũ kwĩna mũlati ũngĩ wa kĩw'ũ ngalĩko ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla wekiwe no silikalĩ ya kaunti ya Kitui vamwe na nyũmba ya kũthoesya kĩw'ũ vamwe na vandũ va kwilĩla ĩtangi. Ndema yaaĩsa ũkwata kĩw'ũ vamwe na ĩtangi ĩtina wa myaka kauta ndyaĩsa kũvika vala yu ene nthĩ aa maendee na kũkosa wũmĩĩsyo wa kũũmĩĩsya silikalĩ kũkony'a kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ. Kũlingana na ũya ũĩletwa, ona BQ no ĩsiswe. Ũũ nĩyo, ĩno nĩ BQ ya project ĩngĩ, na yaĩwa. Ĩyo nĩ project ĩngĩ yũkie, mbesa sikathi kwa anzĩ tũsisye. Pipe thanthatũ laini. Laini vaa, nĩ laini vakuvĩ na ĩtangi yavika. Kũya ũlũ kwona stand ĩngĩ, vai ĩtangi yavika. Ĩndĩ siso siwa nao. Ũtavw'e na twĩene nzĩ. Na ũla ve mũndũ ũkuwa na mũkosea ũkengũle nĩ Mũkenya na kĩndũ kĩtwa freedom of movement, freedom of speech, nete kũelesya nesa nĩ kĩndũ kĩ katĩ kwa katiba. Ona wĩ o vo, maũndũ ma kĩw'ũ ti mo thĩna kĩsionĩ kĩĩ vala maweta kwoo kĩvindu nĩ mũnyanya woo wa vandũ va masaa 12 ma ũtukũ, na kwoo ta sionĩ ila sya Nishikeni ta Ndike vala maweta transformer kuma yathasw'a kĩtuĩnĩ kĩĩ nĩyakw'a ĩvinda me kĩvindunĩ na ũmũnthĩ nĩ mũthenya woo wa kwatũka. Kũi mwaki, kũi kĩw'ũ, tũnokie twenzwa maima kũũ twekĩwa mĩveleki ĩtaetae kĩw'ũ, twendaa kũkũlya atĩĩ, atongoi ma Kĩtui ko mwakomete va? Atongoi ala angĩ twĩona makĩka maũndũ vaa vekiwa ata, kana ĩno yĩtawa Forgotten Village? Twenda kũmanya ũu. Mĩthenya mũonza, mĩthenya mũonza, mũndũ wĩ Katumbĩ nũtwona kwa Malombe, aibu nĩ kwaku, nĩkwĩthĩa we ona kũũ ndwĩsĩ nĩ kũ, ndwĩsĩaa wĩsĩ kũũ nĩ kũ, ĩndĩ yu nĩtwanoa. Twanengane mĩthenya mũonza ovisinĩ kwa Malombe tũvakinye, tũtũngĩwe transformer yitũ. Ũvoo ũtindaa kũũ tũkwatĩtye kendo, twĩenzi ĩva ĩsu ya kendo nĩyathelile, ũmũĩ nĩwathelile. Malombe twenda ũmanya woo wĩanĩ kana nĩwevetangie. Ũkayo wa ene nthĩ aa no kwondũ wa maendeeo vala maweta kana namo maloli ala meũkua mũthanga kwĩsĩla lelũnĩ wa Mũlũndĩnĩ kũthi Mũtune nĩmanangĩte lelũ ũsu vamwe na kwĩkĩa kĩtoo kingĩ kĩsionĩ kĩĩ. Na aingĩ moo meevikĩa na kũaa vala maũkũlya lelũ ũsu ũmboe kĩw'ũ mbee wa maloli asu kũũtũmĩa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Siũngamĩte saa 1 na ndatĩka 53 kwa oyu, mwendwa mũsyaĩĩsya nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela Vilingi wa Maũvoo. Kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũmbe, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya Kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu na asyai maku, ũndũ ona ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩ kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, na tũisonga na mbee nĩ kana wĩtano nĩwaumw'a kwĩ silikalĩ ĩkwatĩlĩĩle program ila siũmanyĩthya andũ ĩũlũ wa ũwau wa mũthelo na kũsũĩĩa ũwau ũũ kũkwatanw'a. Mĩsyĩ mbingĩ ĩla ĩsũvĩaa na ĩtethasya syana ila syĩ na ũwau ũũ nĩyaasya andũ aingĩ ala mekalaa nthĩnĩ wa isaki mayĩsĩ ũndũ maĩle kwĩsiĩĩa na ũwau ũũ wa mũthelo, nzĩa ĩmwe yĩ kũĩkĩĩthya nĩmathimwa nĩ kana masiĩĩe ũwau ũũ kũkwatanw'a. Christine Munyi, ũla nĩwe mũtongoi wa mũsyĩ wa kũsũvĩa syana wa OREC, ũla ũtetheeasya syana ila syĩ na ũwau ũũ wa mũthelo kũya Mavoko, nĩwasyaa syana ila syĩ na ũwau ũũ o na kũvikĩĩa ũmũnthĩ nĩsivathũlawa, o na ingĩ kũlewa mĩsyĩnĩ yoo. Ĩtina wa ũu, nĩmatwaĩĩsye ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu wa syana na andũ akũũ kĩsakinĩ kya Kĩmongo sub-kauntinĩ ya Mavoko. Daniel Mwongela ena maũvoo mbeange. Christine Munyi, ũla nĩ mũsũvĩi wa syana mũsyĩnĩ wa OREC Families, eelesya kana ve na vata wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti kwĩkĩa maseso ma ũtwaĩĩsya ithimi sya ũwau ũũ wa HIV and AIDS isionĩ sya isaki nĩ kenda kũolanga ũtalo na ene nthĩ kũmanya ĩũlũ wa ũima woo wa mwĩĩ na kwĩsiĩĩa kwĩ tene. Mimi ningetaka, ningehimiza serikali yetu izidi kutembelea, especially the facilities we have around us, level 3, the level 4. Wanakuja kupatia hawa watu counseling, ndio mtu aweze kujiitikia na ndio aweze kupimwa, kwa sababu ukikaa kama hujapimwa, hujijui na hujui kama unaeneza ama unaendelea kudhoofika kwa mwili. Kwa hivyo ningetaka serikali iweze kuhimiza watu wote waweze kupimwa HIV, ndio tuweze kufunga hizi milango za children's home ya watoto wale wameathirika, kwa sababu mtu akijijua ataweza kuprotect hata mtoto wake. Ĩngĩ no waendeea na kũny'a ũkũlyo kwa ene nthĩ meyumĩlasye kwa wingĩ kũmanya ũima woo wa mwĩĩ nĩ kenda kwĩsiĩĩa vala vatonyeka mbee wa kũvinyĩĩwa nĩ ũwau ũsu. Ndaweta kana mwene nthĩ amina ũmanya ũima wake wa mwĩĩ, yĩthĩaa yĩ laisi kwambĩĩsya ũtũmĩa ndawa. I have learned a lot that watu hawajitokezi kupimwa HIV. Na tumepata changamoto nyingi sana kwa sababu watu hata kuna wale washapimwa, kuna wale hawajijui, kuna wale hawataki kujua hali yao ya HIV. Nao ndio tunasema kwa sababu ya preventive measures ya kuzaa watoto wale wako na HIV, ndio tunawahimiza sana waweze kupimwa, ndio wajue hali zao, ndio waweze hata kuprotect wale watoto wanazaliwa. Aneena ĩvinda ĩla manengane syĩndũ mbaa lĩu, ngũa, mĩvĩla, kĩsakinĩ kya Kĩmongo kĩla kĩ Mavoko kauntinĩ ya Masaku. Alafu kuna hii kitu ya mental health, we do mental health, especially to children, wale watoto wameathirika. Hiyo unajua wanakuanga na shida vile wamezaliwa, vile wamekuwa rejected. We have brought some foodstuffs to families that are vulnerable, and we have managed to give to more than 100 families who are elderly, widows and orphans. I also brought some clothes and sanitary towels to young girls. Sababu umaskini hapa ni mwingi, ni mwingi sana. Sababu mimi ni mkaaji, na mimi kama mkaaji hapa, pia mimi ni mhubiri hapa. Walemavu ni wengi, ni wengi sana. Na vile vile, hata pia wao wako nyuma, sababu wale watu tunapata wanaweza kuwasaidia, hatuoni kama wanaweza kuja watusaidie. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩmongo, Mavoko, kauntinĩ ya Masaku. Nĩ mũvea mũno Daniel Mwongela, na tũisonga na mbee nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwaneenea kyathĩnĩ kya kũlikwa wĩanĩ kya Reverend Wallace Ng'ang'a Kashiri, vala waweta ngwatanĩo ya ndĩni na silikalĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩitetheesya vanene nthĩnĩ wa maũndũ ma ũthũkũmi, ayasya athũkũmi aingĩ ma silikalĩ mũvĩanĩ wa ita mathũkũmaa matĩĩe nzĩa sya ndĩni syoo maikavĩtye. Ruto nĩwasya nĩmeyumĩtye kũtetheesya mũvĩa wa ita nzĩanĩ syonthe. Locupletatur secundum apostolicam Hotuba ili Muneris operam dant ut inter ipsos beneficia. Throughout the life of our nation, the partnership between the state and religious institutions has been a cornerstone of our nation's strength. The Catholic Church is among the foremost of our partners and continues to complement national strategies to serve citizens in many sectors, including education, health care, and provision of psychosocial and pastoral services. I was particularly impressed when the secretary for KCCB said the Catholic Church believes in support for the poor and vulnerable in our society, because that is the essence of humanity, to be able to serve those who are underprivileged. Built on mutual respect, tolerance, and moral uprightness, this partnership anchors our society. To ensure that our defense forces remain strong in every way, including physically and morally, faith-based support structures like the military ordinariate are critical in nurturing the values and organizational ethos that guide our men and women in uniform. They allow our men and women to be brave, to serve the nation, and with distinction to undertake their responsibilities while staying true to their beliefs. We live in a highly dynamic world where faith and moral values are under constant challenge from skepticism, moral relativism, religious extremism, and even terrorism. Our institutions, communities, and nation have never required a solid ethical and spiritual foundation as they do today. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũiiti Harry Kimutai nĩwakũlya ene nthĩ mandĩkĩthye ala me nthĩ woo nthĩnĩ wa portal ya SHA kana wenda Social Health Authority. Kimutai nĩwaisye kĩĩ nĩkĩũtetheesya ũthũkũmi mwaĩlu na kĩla mũndũ athũkũmwe ũndũ vaĩlĩte. Harry, ũla etongoesye athũkũmi kĩvathũkany'o ma SHA nthĩnĩ wa mũkutano wa amemba ma County Executive Committee, nĩwaĩkĩĩthya ene nthĩ kana mathĩna ala manekumbĩlĩte SHA mwambĩlĩlyonĩ nĩmanathĩnĩkĩie. So now it is sorted, you have to. There's some change that was done so that you of situation where now us, the users, have to be, when you The NHIF Act could not accommodate the rollout of universal health care, and therefore we passed the four laws that will support, which was the legal framework that will support the rollout of the universal health care coverage. And therefore, we had to come up with a clear roadmap of now moving from the NHIF to the Social Health Authority. The key thing also that we looked at is we have now three funds as opposed to the earlier NHIF where there was only one fund, which was the contributory fund. But now, under Social Health Authority, we have three funds. That's the Primary Healthcare Fund, which will cater for treatment of patients at level 2 and level 3 facilities. And this will be provided free to those who are registered under SHA. And then the second fund is the Social Health Insurance Fund, which is a contributory fund for all Kenyans who have registered and have either they are salaried or they are unemployed. If they are unemployed, then they have to be verified through what's called the means testing or assessment of their income based on their status, and the assessment will be done, and they will know exactly how much they are supposed to pay in terms of their contributions. The national government requested NHIF to provide enhanced medical cover for the civil servants. And similarly, the county governments also requested NHIF to provide enhanced cover for their employees. Under the social health insurance, now there is no enhanced cover anymore. We are all entitled to one cover, one benefit, one tariff for all the services. And that's why the county governments now, as an employer, have to look for an alternative private insurance to provide for the enhanced cover that they were giving to their employees. The assurance I'm giving the public is basically one, that once the system stabilizes, once the system stabilizes, they will receive their services without any interruption. Two, I also want to assure the public that they are going to get more benefits as opposed to what they were getting under the National Health Insurance Fund. The most important thing is every citizen who has registered can access free medical cover at level 2 and level 3. There is of every other issue. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV syũngamĩte saa 2 na ndatĩka 11. Twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ndũkathi vaasa. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩ kũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩ vo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩ vo, wĩ vo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩtanũkaa kuma mũtĩ ũyĩ ĩthi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩlevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone if he wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩ ya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kanisa. Kanisa wa Reverend Joshua Mwoka Memorial Kamuthanga wĩ kĩlomita mbũthũ kuma sokoni wa Kamuthanga, Ngelani nĩ kauntinĩ ya Masaku. Kanisa ũũ waakiwe mwakanĩ wa 1914 kũvika mwakanĩ wa 1920 nĩ asũngũ ma ĩkundi ya CMS, kana Christian Missionary Society. Kanisa ũũ wĩ na ũasa wa mita 14 na ũthanthau wa mita 7. Watw'ĩkĩthisw'e monument, kana vandũ va ũlilikano mwakanĩ wa 2021, nĩ ũla waĩ minista wa kĩthĩo na mathaũ, Amina Mohamed. Nĩ kalivũ, ĩndĩ twendee na mbee na tũisonga na mbee nĩ kana ene ianda kĩvathũkany'o ma kĩsomo nĩmathuthya aũme methĩwe mayĩka mavundĩsyo kana koosi sya wanake kana wenda, cosmetology courses, kumana na kwĩthĩwa na ũnyivu wa mawĩa vaa Kenya. Nĩmaelesya kana koosi sya wanake nĩyĩthĩĩtwe ĩyĩkwa nĩ aka kwa ĩvinda yĩasa ĩvĩtu na kwonany'a yĩendee kũmatetheesya vanene o na kũvikĩĩa kwaĩlya ũnĩ woo. Ũkũlyo ũũ waumw'a kyathĩnĩ kya kana kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Glamourland kũya Embu, vala aneeni kĩvathũkany'o mavũthĩĩsye mawalyũku kwĩkĩwa maũndũnĩ ma kĩthĩo na koosinĩ sya wanake. Tunaona katika hii ujuzi ya kusuka nywele, urembo, wale sana wanakuwa wengi ni wasichana. Lakini wakati huu tunasema everybody is equal. Kila mtu ni equal. Tunaona vijana wetu wa wanaume wamepata shida, wamepotelea kwa mambo mengine kama ulevi na mambo yale mengine. Tunawahimiza ya kwamba kuna nafasi. Na tumeona pale ambao wameingia katika mambo ya urembo, wanapata nafuu na wanaendelea sana. They are succeeding in a very great way and they are becoming very explosive and they are doing very, very well. Tunataka kuwahimiza ya kwamba tueleze vijana wetu wa kiume waingilie hii maneno ili tupate kuona expansion ya skills zao na kupata ajira katika maisha yao na maisha ya baadaye. You can go to the highest that is available. All you need to do is focus and then run your race. Don't run anybody else's race. Start from where you are. Start from the TVET. Get the skills and the technology that you need that will open doors for you, and then from that point you can enhance your education as need be. You can go to university, you can graduate from any universities available, and you can be anything that you want to be. Ngwatanĩonĩ sya kũtetea aki sya aka Kenya nĩmakomanĩa kauntinĩ ya Masakũ ungu wa ikundi ya Care Kenya kwĩkĩa vinya kĩthito kya aka nthĩnĩ wa ũtongoi vamwe na kũtetea aki syoo. Aka mbee wa 100 kuma makundi mũonza nĩmaneenanĩsya amwe ma maũndũ ala matumĩte aka matethukĩĩw'a vamwe na maũvalũku ala mekumbĩlĩte ndũanĩ syoo na kũtuma matekĩwa ũtongoinĩ. Kwĩanana na Mandy Woodhouse, mũũngamĩi mũnene kana director wa Care Kenya, easya kana mũvango nĩ kũĩkĩĩthya aka nĩmanewa mwanya maũndũnĩ ma kũalyũla mĩao ta mwĩao wa two-third gender rule, mĩao ya kũsilĩla ala makũnw'a maũndũnĩ ma kũvukany'a na maũndũ angĩ maingĩ. Such as the Sexual Offences Act, the two-thirds gender rule, the gender responsive budgeting, and the Anti-Female Genital Mutilation Act. These milestones are the results of actually relentless, and I say that again, relentless advocacy and the power of our collective action. The Women's Voice and Leadership Kenya programme has become a really strong example of transformed power relationships and also the locally led development programming, which is really important to us. This festival celebrates the hard work. It celebrates diversity of all of us here, and it offers us a well-earned, and I say that again, a well-earned space for reflection and solidarity together. And we see additional possibilities for what the Gender Resource Centre can do in terms of supporting the women's rights movement, because the Gender Resource Centre is really now about the women's rights movement in Kenya. We continue to build on it. Those who are not there are asking us, "Can we be listed on this site so that we can be seen by others?" So we are looking at the vast possibilities that are there. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩvo ngwĩkĩĩa nzũma nthĩ vilingi wa maũvoo, na ndanamba ũthi, nĩamba kũsoma ndũmane ĩmwe kana ilĩ vaa ila syavikĩa kũmbĩvikĩa vaa Mũtongoi TV. Na ĩmwe yĩasya, Mũtongoi TV, Ndawa nĩ mũndũ ũtatethya, kwoou aeke ũvũa MP. Na ĩngĩ ĩasya, Mũtongoi TV, fei atongoi mathũkũme ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Siasa nthei iitethya na maithĩnĩkĩa mĩgomo. Bernard Mwenze kuma Mboni. Nakwa nyie nĩtawa Faith Nthenya, na nakwetea maũvoo aa nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane mwendonĩ wa saa 3, nĩendee ũkũmanyĩthya.